Marisa ini belakangan itu sedih, gelisah, atau gimana nyadarin Bu Sinta supaya jadi ibu yang baik. Bi, EGP. Emang gue pikirin. Good. Tuh, dibales kan sama dia. Sampai aku. Puisi yang ini bagus ya. Tapi sayang, gak ada namanya. Kira-kira siapa yang ngisi ya? Tapi sih kak, biasanya Kak Nanda yang sering ngisi. Iya ya, si Nanda kali ya. Biasanya kan dia seneng banget nulis puisi. Kan enak kalau mading kita rame gini, nggak ompong. Lena. Lena. Oh ya, Alena, kenalin ini Gladys. Gladys, kenalin ini Alena. Hai, saya Gladys kak. Kamu kelas berapa emang? Aku panggil aku kak? Kelas 5. Oh, kelas 5. Raka, sekolah ini hebat ya. Madingnya rapi, terus banyak lagi. Iya dong kak, siapa dulu pengurusnya? Raka. Gladys, apaan sih? Kamu bisa aja deh. Bener kok. Oh gitu. Aku percaya deh kalau Raka yang kerjain, pasti hebat deh. Ya nggak Raka? Iya. Lagian, Raka kan orangnya care sama adek kelas aja. Deket-deket, baik. Raka, emangnya kamu udah kenal lama ya sama anak yang baru itu? Iya, dia itu temen aku sejak kecil. Emang kenapa? Oh, pantesan. Kelihatannya tuh udah akrab banget. Ayo Lisa, kerjain tugas kamu ya. Jangan ngobrol mulu. Nanti tugas kamu gak selesai. Bu tenang aja, pasti beres. Lisa gitu. Lisa gitu loh, Lisa gitu loh. Tuh kan. Ayo diam semuanya. Bukan di pasar, di sekolah nih. Sa, maafin aku ya. Maafin aku dong, Sa. Udah deh, diam aja tukang bohong. Ah Lisa, Lisa, jangan gitu. Ah, Lisa, itu kan bukan kamu. Iya. Terus kan kamu itu cewek pujaan aku. Cewek iya. Cantik di muka bumi ini. Ya nggak? Oh, iya. Dengar ya. Kalian pikir tuh lucu apa ngerjain aku? Hah? Capek tau nggak? Gak usah pura-pura amnesia deh. Ade, aku maaf. Lisa. Alena, Alena. Alena. Nanti pulangnya bareng aku ya. Iya. Udah, nggak sama Bobi. Sama aku aja, kan itu. Sama aku aja. Anti air emangnya plastik apa? Sama aku aja kan cocok. Cantik sama ganteng. Cakepan gua. Mendingan gua sama Lena. Emang lo siapa? Hah? Kenapa? Emang lo siapa? Emang kenapa? Weh, lu apaan sih? Lu yang apa-apaan? Lu jangan banyak. Nah, Lena. Nyebelin banget sih. Ih, apa sih cantiknya dia sampai dideketin sama semua orang gitu? Ya mungkin dia lebih baik kali, Non. Mendingan ya, Pak Budi tuh diem aja deh, bingkang. Gitu. Budi, cantiknya dia tuh di mana sih? Ih, masa kayak gitu dibilang cantik sih? Lebih cantik kan aku gitu daripada dia. Jauh banget, 180 derajat. Ih, ya nggak Pak Budi? Terus, lihat dari mananya gitu? Halo, gitu kan Pak Budi? Hah. Budi jawab dong. Menurut Pak Budi kenapa sih? Apaan Apaan sih? Pak Budi jangan bercanda deh. Budi yang bener dong. Tadi Non Lisa yang suruh mingkem diem, Pak Budi diem. Nonlisa kenapa? Gini, Bi. Nyebelin banget deh. Kan aku kan udah coba baik ya sama semua teman-teman aku. Tapi mereka tuh malah nggak ngebaikin aku balik gitu. Nyebelin banget. Terus juga ada lagi, Bi. Mau tau gak? Paling nyebelin. Tadi pagi itu tuh ada anak baru. Terus anak barunya tuh ya, ih, so cantik, so kecantikan, terus centil gitu, so baik. Terus semua teman-temanku tuh pada nggak deketin dia. Kan nyebelin banget ya. Ih, nyebelin. Sabar ya, Non. Bibi doain teman-teman Non Lisa segera balik sama Non Lisa. Lisa ngomong sendiri, Bi. Non Lisa nggak pernah sendirian. Kan ada Bibi. Habis ngapain kamu? Habis nemenin Non Lisa, Bu. Ngapain sih ditemenin? Udah gede juga. Manja. Kan kasihan, Bu. Lagian kan Bibi yang ngurus Non Lisa dari kecil. Jadi kalau Non Lisa lagi sedih, Bibi bisa ngerasa, Bu. Alah, udahlah jangan banyak cerita. Tunggu, Bi. Kenapa sih Lisa sedih? Katanya teman-temannya Non Lisa pada ngejauhin, Bu. Oh. Ya udah sana, kamu kerja lagi. Baik, Bu. Syukurin, temennya aja nggak ada yang suka sama dia. Mora, Mora. Iya, Nya. Kasih tahu supir, saya mau pergi lagi. Loh, bukannya Nya baru pulang? Emangnya kalau saya mau pergi lagi kenapa? Ada masalah sama kamu? Enggak sih, Nya. Ingat ya Mora ya. Jangan kasih tahu Tuan kalau saya pergi-pergi terus, ya? Nya, ada ongkos mingkemnya nggak? Ongkos, itu terus yang kamu pikirin? Maafnya, kan lumayan buat isi pulsa. Nanti saya banting ya handphone kamu. Sana. Iya, Nya, maaf. Ah, Bibi. Pokoknya Lisa nggak mau sekolah. Masih ngantuk. Ih. Tapi Non. Ih, Bibi. Bibi keluar aja. Bapak tuh jadi orang. Kalau bapak marah gimana, Non? Bodoh. Kenapa, Bi? Non Lisa belum bangun? Mungkin Non Lisa masih ngantuk, Pak. Ya udah, saya bangunin aja deh. Lisa, sayang, kok anak papa belum bangun sih? Nanti kamu terlambat ke sekolah loh. Lisa, anak papa kok pagi-pagi sudah ngambek. Ih, papa nyebelin. Papa udah gak peduli lagi sama Lisa. Papa lebih merhatiin si Sinta. Sinta aja terus. Sayang, gak mungkin papa gak perhatian sama kamu. Kamu kan anak papa satu-satunya. Bohong. Papa tuh jahat. Coba kalau misalnya mama masih ada, pasti keadaannya nggak kayak gini. Lisa, denger ya. Papa sama Tante Sinta itu sayang bener sama kamu. Cuman kamunya aja yang kadang suka nakal. Jadi Tante Sinta kadang-kadang kesel sama kamu. Iya, emang Lisa nakal, emang Lisa nyebelin, emang Lisa suka ngelawan. Apalagi sih, Pak? Papa tuh selalu dengerin omongnya dia. Kira omongan Lisa tuh nggak didengerin. Sayang. Pergi. Ya udah, Papa pergi dulu ya sayang ya. Mas kenapa sih mukanya kok ditekuk terus? Aku lagi mikirin Lisa. Kasian dia. Sudah lama nggak dapat perhatian dari aku. Ya kan masnya sibuk terus. Sekalinya mas nggak sibuk, Lisanya pergilah, les balet lah. Jadi mas jarang ketemu sama Lisa. Aku minta kamu lebih sabar ngadepin Lisa ya, Sin. Memang perlu waktu lama untuk beradaptasi dengan Lisa. Tapi aku minta sama kamu supaya kamu bisa ambil hati dia. Ya, biar Lisa ceria lagi. Pasti, Mas. Aku akan berusaha. Perlahan aku makin sayang kok sama Lisa. Syukurlah kalau memang kamu betul-betul sayang dengan Lisa. Aku pergi dulu ya. Iya, Mas. Mas hati-hati ya. Iya, maaf deh. Lis. Baru datang. Sini yuk. Sekumpulan anak rese. Tek amat. Oh iya Kak, gadis ke kelas dulu ya. Saya ada ulangan. Ayo, Kak. Alira, nanti kamu duduk sama aku ya. Sama gue. Tanya aja Alena, ya kan, Ren? Sebenarnya bukan, pasti nggak mau sama lu. Mau sama gue? Dia kan belum selesai ngomong. Ya udah. Mau sama gue? Sama gue. Sama gue. Sama gue. Sama gue. Sama gue. Sama gue. Aduh. Tumben baik, pasti ada maunya. Paling juga ujung-ujungnya pengen ngejailin lagi. Heh, kalian jangan manas-manasin orang dong. Udah bagus ya, Lisa itu mau berbuat baik. Tapi kenapa sih kalian itu kok curigaan? Kamu jadi monyet. Nggak mau. Yeah, salah sendiri. Sekali berbuat jahat, tetap jahat. Nggak mau. Sabar. Dwi, kita pergi. Yuk. Maaf ya Dewi ya. Maaf ya. Kamu nggak apa-apa, Wi? Enggak apa-apa. Nggak apa sama Kak Lisa. Makasih ya, Kak. Iya, sama-sama. Yaudah deh, Kak. Kita duluan ya. Ya. Harus sabar setiap saat. Senyum terus. Cup! Lo Lisa? Cup. Lo Lisa? Aku kangen sama kamu. Cup juga, Non. Au! Aduh, Non Lisa, Adit. Au. Bah. Bah. Nih. Kenapa? Bikin khawatirnya aja lu. Apa sih, Nyak? Nyak sama Babe ngapain? Nostalgia ya? Ngapain? Lo no yang lagi ngapain? Teriak bikin kaget Nyak aja lu. Pakai manggil-manggil nama Lisa segala lagi. Iya, Cup. Kamu itu loh ngalamunin Non Lisa terus. Ingat. Kamu itu jangan berhayal yang setinggi langit. Iya. Iya, Nyak ya? Iya, dengerin tuh kata Nanti Babe. kalau udah jatuh, waduh sakit banget. Ya, Cup juga gak ngerti, Nyak. Kalau nggak ketemu sama Non Lisa sehari, rasanya aduh, kangen berat. Tuh, Nyak, anakmu tuh masih kecil aja udah kangen-kangenan segala. Cup, emangnya kamu hari ini nggak ketemu sama Non Lisa? Hah? Tadi Cup tungguin di sekolahnya. Tiba-tiba dia udah pulang aja. Be, apa jangan-jangan dia bosen kali ya sama semur jengkol bikinan Nyak? Ye. Udah deh. Cup, nggak usah dipikirin masalah Non Lisa. Palingan bentar lagi dia juga udah baik sama kamu. Anak Babe nggak boleh cengeng dong. Ganteng kok, sama kan sama Babe. Kayak nyakmu dulu, selalu kangen nulis surat sama Babe. Ih, Be, ngaca, makanya ngaca. Gile, muka pas-pasan gitu aja pedenya gile. Babe lo nih malu-maluin. Be, gue nih kalau kagak didukunin nih, kagak bakalan mau nih sampai sekarang kayak gini. Waduh, dukunin. Yang dukunin itu Nyak. Buktinya Nyak tiap hari bawain kembang sama Babe, ya kan? Oh. Ih, ngarang nih, Babe lo ngarang gila nih. Udah, malu no sama anak lo no. Jangan ngarang depan anak lo. Ya, tapi jangan marah gitu dong, bercanda. Mendingan juga mantan gua no, si Cecep. Ganteng, tukang sayur tuh. Jauh lebih Ganteng ganteng dari gimana? Babe lo nih. Orang brongos. Gitu mendingan Babe. Agak panjang brongosnya. Ya, malu no sama anak lo. Jalan lagi dengan diri. Kau hadir di sini. Loh. Saya mau nanya, siapa kamu, dari mana asal kamu, bagaimana kamu kesini, dan untuk keperluan apa kamu kesini? Anu, Bu, saya... Nggak ada kabur-kaburan. Nama saya Encup. Saya bisa masuk ke sini soalnya saya udah kenal sama satpamnya, Bu. Saya kan temunya Non Lisa. Non Lisa? No way. Yang pertama, kamu nggak boleh masuk ke sekolahan ini. Yang kedua, Non Lisa nggak mungkin punya temen kayak kamu. Emangnya saya kenapa, Bu? Kamu kan tukang semir. Tukang semir nggak boleh masuk sini ya, Bu ya? Tidak boleh. Nah, Bu, sepatunya saya semir ya, Bu. Hah? Saya semir, Bu. Enggak. Gratis. Supaya saya bisa nemuin Lisa, Bu. Enggak. Raka tunggu. Ada apa? Aku boleh nanya sesuatu nggak sama kamu? Soal apaan? Raka, kenapa sih kok emangnya aku nyebelin ya? Kok kamu ngomong gitu sih? Ya, habis semua orang tuh pada benci sama aku. Mungkin mereka itu benci sama kamu gara-gara dulu itu kamu itu orang yang jahat. Tapi kan aku udah minta maaf. Nah, daripada kamu cuma ngomong doang, mendingan kamu buktiin deh bahwa kamu itu mau berbuat baik ya. Udah dulu ya, aku ada janji. Ih, pasti janjinya ketemu sama si Gladys deh. Ih, bisa. Hai. sih? Cup ada perlu, Non. Perlu apa? Cup perlu apa ya? Lupa. Oh iya, Non. Non udah makan belum? Udah sih tadi cuma dikit. Kalau gitu, saya bawain ini nih. Apaan? Ini namanya tempe tahu bacem. Oh, enak, Non. Tumben nggak jengkol. Katanya Non bosen sama jengkol, makanya nya bawain ini. Oh ya, makanya di sini. Iya, sini aja, nggak apa-apa. Aku memang salah. Aduh, lihat apaan lo? Itu. Aduh, Non Lisa, bikin Pak Budi khawatir aja nyari kemana-mana ngobrol di sini. Non Lisa harus sekarang ini les balet. Ayo. Enggak, Lisa mau les balet. Lisa capek. Nanti Lisa pulang sendiri deh. Aduh, Non Lisa jangan dong. Nanti Papa Non Lisa marah sama Pak Budi. Pak Budi bisa dipecat ntar kalau nggak les. Yuk. Ah, udah, Pak Budi pergi aja. Aduh, jangan Non. Apalagi Non Lisa sering bolos, nggak pernah les. Pulangi sendiri lagi. Ayo. Emang saya pikirin. Udah, Pak Budi pergi aja deh. Lisa tuh main sama Genta tuh. Nah, kalau ketahuan, terus supernya Non dipecat. Hei Gembel, jangan mau dikerjain sama Lisa. Nanti jadi babu. Orang kaya seleranya kampung. Kampung lu! Apa lu bilang sih lu kalau berani? Bukan masalah berani nggak berani. Kalingan rantai. Biar aja Non, emang Cup kan orang miskin. Non orang kaya. Biarin aja dong, nggak apa-apa Non. Nah, lagian ngapain kita berantem sama orang gembel ya? Awas ya, besok. Udah tonjok sampai bonyok. Udah Non, nggak usah marah-marah. Malu kayak kuli. Mendingan Non terusin makannya aja. Nggak penting. Nah, ini Non, tempe bacem bisa mengurangi emosi dan ya kecil lah emosi itu bisa dilewatin dengan ini. Tuh, belum makan aja udah senyum. Emang tempe enak? Coba aja. Nih. Iya. 1, 2, 3. Alena, kamu cantik deh. Kapan ya gue bisa berduaan sama Raka? Pokoknya nggak ada satupun di sekolah yang bisa ngambil Raka dari gue. Mau Lisa kek, mau siapa kek, nggak boleh. Mirror, mirror on the wall. Siapa paling cantik di sekolah? Ya gue lah. Halo sayang, gimana? Lisa udah pulang? Belum, Mas. Paling lagi latihan balet. Mas udah mau pulang ya? Belum. Kerjaanku masih banyak banget. Ya habis ini juga aku harus meeting di luar. Makanya aku nggak bisa makan malam di rumah. Oh, ya udah kalau gitu. Sayang, aku minta tolong sama kamu ya. Coba tolong kamu jaga perasaan Lisa, ya? Iyalah, Mas. Lisa kan udah saya anggap anak sendiri. Oke. Bye, Hani. Bang SMS, ayo Bang SMS. Bi. Iya, Bu. Masakin telur balado yang pedas sama sambal goreng ati yang pedas. Awas kalau nggak pedas. Tapi, Bu, Nolisa nanti makan apa, Bu, kalau pedas semua? Udah, lakuin apa yang saya suruh. Dan kalau Tuan tanya, bilang Non Lisa yang pesen. Baik, Bu. Mora? Iya, Nya. Tolong bilangin supir siapin mobil sekarang. Saya mau pergi. Loh, bukannya Nya sudah pergi tadi? Pakai banyak nanya lagi. Udah, siapin cepet. Ratu Buto, Rah Wonorojo. Iya, ngopi tuh. Nggawe geger Lule Putri Cinta. Nyak. Cintaan tuh apaan ya? Cinte. Alah Cup, lu belum boleh mikirin kayak gituan. Ntar aja deh kalau udah gede, baru lo boleh tuh mikirin cinte, ya. Emangnya lu jatuh cinta sama siapa, Cup? Cup itu lagi jatuh cinta sama Non Lisa. Masya Allah, Beh. Itu mah namanya kagak ngaca. Si Lisa noh, pantesnya jadi juragannya si Encup, bukan jadi pacarnya. Ngaco aja ah. Emangnya orang miskin kagak boleh pacaran sama orang kayanya? Ya kagak boleh dong. Sekarang nih, itu namanya sama aja lu sekarang kayak pengen terbang ke bulan. Nah, tuh kan? Itu satu hal yang kagak mungkin, mustahil, Cup. Aduh, Nya. Si Encup itu kan masih kecil, masih anak-anak. Palingan juga lagi pacar-pacaran. Namanya juga cinta monyet, toh. Gimana belum serius? Ya, Cup. Hah? Mudah-mudahan sih serius, Be. Seriusnya? Pokoknya mah kagak setuju dah. Non Lisanya no yang kesian. Dia pasti akan malu no. Ini lagi nih, Babe. Nih, nyak lu nih kagak setuju. Kagak setuju, nyak kagak demen. Udah, jangan terusin. Tapi kan ya bangga dong ya. Cup, udah, jangan dipikirin omongannya nyakmu itu. Emang kayak gitu kan nyakmu. Tapi kalau babe lain, maju terus, pantang mundur. Terusin. Hidup Encup. Makasih, Be. Maju terus ya, Be. Hidup Encup. Ya, sama Non Lisa. Terusin aja, terusin ya. Non Lisa. Bi, kok makanannya pedas semua sih, Bi? Kan Bibi tahu Lisa nggak suka pedas. Bu Sinta yang suruh. Ya udah deh, kalau gitu Lisa nggak mau makan. Tunggu, Non. Bibi masih punya bubur kacang hijau. Mau? Mau, Bi, mau. Bubur kacang hijau aja deh, Bi. Daripada Lisa kelaparan. Bentar ya, Non ya. Masalah dateng, Non. Bi, itu si Nyonya Sinta udah dateng. Aduh, cepetan. Itu kenapa bubur kacang hijau dia makan? Hah, ayo. Aduh. Kalau sampai ketahuan Non Lisa makan bubur kacang hijau di sini, kita akan tambah masalah lagi, Bibi. Ayo, Non, cepet. Bibi, ayo cepet. Iya. Apa dia ambil sih? Aku kan lapar. Aku memang selalu. Mama? Sayang, kamu harus sabar ya. Mama yakin kamu dilahirkan untuk jadi anak yang kuat. Dan sayang. Ma, jangan, Ma. Mama. Mama. Mama jangan tinggalin Lisa. Mama. Bangun. Bangun, ayo bangun. Mama. Kamu bangun lagi. Ayo bangun. Mama mana? Mama. Mama kamu tuh udah mati, tahu? Pagi-pagi udah berisik. Ayo bangun, buruan sekolah. Tante. Tante, serem banget. Pergi, pergi. Serem banget. Pergi! Pergi! Kenapa sih aku mesti jadi monyet? Mama, kenapa sih Lisa masih kena kutukan? Kenapa sih Lisa masih jadi monyet? Lisa janji, Lisa nggak bakal jahat lagi. Lisa bakal jadi anak yang baik. Lisa nggak mau jadi monyet lagi. Papa kamu kerja di mana? Ibu kita, ngapain di situ? Mulai besok tidak ada lagi yang namanya ngobrol. Ibu malah enak-enakan ngobrol di sini. Ini sudah waktunya jam mengajar, Ibu. Orang kok kerjaannya marah-marah mulu sih? Aku kepikiran sama kue yang tadi dikasih sama Kak Alena, Dis. Sumpah, enak banget. Pasti ada yang mau ngajarin Gadis, Kak. Siapa? Kayaknya aku tahu. Katanya kamu udah gak mau bohong. Katanya kamu itu mau memperbaiki sifat kamu. Tapi kenapa sih, Lis? Kamu mesti jailin Gladys lagi? Apa-apaan ini? Bisa, Bu. Naruh permen karet di roknya Gladys, Bu. Enggak kok. Enggak, Bu. Bener, Bu. Mana ada sih, Bu, maling yang ngaku. Sekarang kalian berdua ikut Ibu ke ruang kepala sekolah. Sekarang, ayo. Kau memang tak pantas, diriku ini tak tahu diri. Kini ku sendiri lagi. Tak ada yang menemani. Dan jangan kembali lagi.